mus tau, cas tub nkeeg luaj na, twb kaj ntug lawm sawv yuav mus teb mas ces pw tsis txawj sawv li. Maum Nplias, Maum Nplias, koj xav mus koj kuj mus koj mog, koj pheej hais kuv dab tsi lawm, kuv tsis ua koj tus dab ntub pw, koj tsis xav mus koj kuj nrog kuv pw dua. Maum Taub, cas koj niam hais cuag koj na, tos kuv tsa koj koj tsis nco qab nag hmo Muaj Tseeb tias Muaj Tseeb nrog wb mus teb no los. Ab, niag Maum Nplias tsov tom, cas koj tsis pw kuv mam sawv na, koj ua kuv tsis nco qab kuv txoj kev nqus. Txawm yog li koj kuv thiaj tsa koj mas, tsuas tsuag sawv tsam ib chim ces Muaj Tseeb tuaj pom hais tias koj tsis tau sawv ces txaj muag. Sawv kiag los mas Maum Taub, txhob ua li las lawm sawv. Ab, tsov tom, txhob hais koj txaj muag mas, cas lawv paub tias kuv tsis sawv no mas, niag tsov tom ko mas, pheej hais thaum Hmoob yuav tuaj. Maum Taub, xav kom muaj hluas nraug tuaj koj thiaj nquag, kuv thiaj li tsis tau hauj lwm xwb os. Ab, koj mas niam hais li kuv na, luag ib txwm nquag Maum Nplias mas. Ab, kuv sim xauj soj es Muaj Tseeb puas tau tuaj tsim nyog kuv ua hauj lwm os. Ab, ntuj ntuj, Maum Taub, cas koj yuav maj luaj li, koj tseem los yuam kev tim pab ntsa no thiab na niag tsov tom. Cas twb tsis yog mus tom qhov rooj, hais txog kiag hluas nraug mas yus mas maj tshaj tiag. Tos kuv tias kom txhob maj maj ces yuam kev li no tiag, tsov tom Maum Taub no mas. Ab na, cas es Muaj Tseeb yuav tuaj tib tug zoo nraug ntxiag plaub hau qaib leg nrad tuaj, yuav phim kuv tus Maum Taub twg zoo nkauj no ua luaj li os. Ab, niag tsov tom, tos kuv pheej hais kom koj tseg rau kuv los yog li no mas Maum Nplias. Ntuj, niam tias es Muaj Tseeb ces koj, koj dab tuag dab tuag xiam hlwb xiam hlwb, tsuas li tsuas qauj ntshe lawv nyiam koj na. Koj twb tsis phim lawv ib qho me me li, maum twg twg koj nyiam lawv, lawv tsis nyiam koj. Ab, cas kuv tseem siv tsis nco qab kuv lub me npe Kauj Taub Twg lawm thiab na, cas tseem siv mus hais Maum Taub Twg thiab lauj. Cas thiaj txawj xiam hlwb ntuj ntuj. Ntuj, niam tias neeg nkauj Taub Twg, maum Taub Twg, hais tau su siab dhau, hais tau xeev ntuas dhau. Zoo nkauj li Maum Nplias mas kuv khib tshaj, nyob ze tus twg los kuv saib tsam lawv tham. Nws twb tsis yog ho tus zoo nkauj mas yog kuv pob. Zoo nkauj li Maum Taub, Maum Nplias khib tshaj, nyob ze tus twg Maum Nplias ntshai tsam kuv tham. Li no kuv twb yog tus no, Maum Nplias twb tsis zoo nkauj, mas yuam kev. Ab, yus suab yoo tag npaum no ntshe yuav mus nrog Maiv Thoj thiab Aib Xu Vees thiab Aib Lis Foom hu nkauj. Ab, tam sim niag tsov tom Lis Foom no twb tsis nyiam phim kuv kiag, kuv twb tsis xav hu nrog. Ab, kuv mas kuv zoo nkauj ntshe kuv hu nrog Xu Vees hu xwb wb thiaj hu tau zoo ib yam kuv xav. Ab, ne, cas yus nyiam yus lub suab tag npaum no niag tsov tom, cas yus lub suab zoo tag npaum no, cas yus lub suab zoo tag npaum no li niag tsov tom. Koj lwj lwj tsuag nkaus mus qab caub, niam qhav peb hu tsuag lawm. Ntuj, niam tias Aib Lis Foom tsis phim koj, qhov nas koj twb tsis phim Aib Muaj Ceeb, qhov nas Lis Foom thiab Aib Xu Vees nkawd twb yog dab laug, ntshe nkawd tsis nyiam koj na. Koj cas hais tias koj tsis nyiam Aib Lis Foom os? Npab, ces koj tus nka no nyob rawv ntawm koj thuam kuv xwb na. Kuv qhuas kuv txoj kev zoo nkauj kuv txoj kev suab zoo xwb ua cas rau koj na? Tsam koj mag ntaus na. Khiav mus hauv tsev. Nws yau tsis paub tsi li, tsis paub Maum Taub txoj kev zoo nkauj li.